Mi ta bay ta mas rapido cu Pacquiao. Mi tin un mihor defensa. Mi tin hopi hamber di Pacquiao, Bradley a bisa. Mi tabata den ring cu Pacman, asina mi sa kico mi por spera. Mi tin cu haci algun ahuste y ayo Pacquiao. Dia 12 di april, Pacquiao Bradley aki na ATV y nos ta for di Glitz Casino. E Bowling Mixed League a start pero cu dos ekipo menos cu aña pasa. Damanan pa hunga bowling ta hasi falta. Esei ta e motibu ku tin ménos ekipo ku aña pasá. E aña aki ta konta ku solamente 12 ekipo den Mixed League. En realidat nos a spera mas, no? Nos a spera mas, pero dor ku bo e kantidat pa hende muhé ta limitá praktikamente, anto a yega na 12, pero e kustumber ta pa 14. Pero e deseo i e smak den e bowlernan ta ei konstantemente. I awor ku nan a duna oportunidat na e huventutnan, esunnan ku ta 16 aña pa riba, por hunga den e kompetensia di adultonan, ke mende e kompetensia ke ta bai ta birando mas grandi. Esei ta e motibu. Den kada ekipo kuantu dama mester tin? Mínimo dos. Mínimo dos bo ta bisa pa forma, pasobra kada biaha un hende muhé mester hunga den e kompetensia ku ta kuater hungadó ta hunga, anto e tim segun mi mester ta konsistí di ocho hungadó máksimo. Máksimo. Sí. Un dama mester hunga ki ora di wega? Korektamente. E por ta un dama òf bo ta bisa tres dama un kabayero visa versa. Pasobra e ta un mixed league, no? Esei ta e kompetensia ku tin di Eagle Bowling. Mirando e kambio ku a pone awor ku e hóbennan di 16 aña ponga dos bia pa siman en bes di uno, esei ta realmente es un kambio, un boost den e bowling? Sí, sigur, pasobra si Cadochi por wak actualmente me nos tin poco di hungadónan cu ta hungando y ta hungadónan cu ta constantemente den training, cu ta esunnan cu ta preparando pa bay representa Aruba den e competencianan huvenil. Anto eseinan tambe ta yuda nan den nan desaroyo, pasobra nan ta train riba un Kondishon di AZ ta ku lokual ku ta eksigí pa kompetensianan grandinan internashonal i plus nan ta haya oportunidat di hunga riba e house condition lokual ku Eagle Bowling ta presentá. Esei ta bon pa nan mes, no? Sigur, e hopi bon pasobra bo ta wak ku nan ta improve i nan ta un challenge pa nan tambe pa por kompetí riba tur dos kondishon pa nan por upgrade nan weganan anto. Bon, esei ta e parti di bowling, pero awan a ricibi un par di yamada di fanaticonan di New York Knicks y nan a bisa mi si e Knicks mester drenta di port di cushina, bisa e dos fanaticonan di Heat cu e candela ta paga for di prome buelta. Awor mi sa kico ta bay pasa cu e dos fanaticonan si awor. Cadochi ta worry, bo ta koki nan tanto, habri dos porta den cushina, toch ta pasa candela ta paga, esei mi Knicks ta mal cu Pero no Heat. nos candela. Nah, nos tin un internal flame. Correcto. Ta paga. Nos ta on! Sigur ku si.